Assalamualaikum Bunda dan sahabat-sahabat semuanya. Hari ini kita akan membuat ayam bacem goreng spesial yang bisa Bunda dan sahabat bikin sendiri di rumah. Di sini saya akan memberitahu resep bahan-bahan dan juga cara membuatnya. Silakan simak ya. Bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat ayam bacem goreng spesial ini adalah sebagai berikut. 500 gram daging ayam, kemudian 2 lembar daun salam. Ya, ayamnya cukup setengah kilo saja ya. Kemudian bahan berikutnya adalah 50 gram gula merah yang sudah disisir secara halus. Lalu 4 sendok makan kecap manis, 3 iris lengkuas yang sudah digeprek. Lalu jangan lupa juga setengah sendok teh lada. Tidak lengkuas dan lada harus ada. Kemudian Bunda dan sahabat juga membutuhkan garam secukupnya, lalu kaldu ayam bubuk, dan jangan lupa 1 liter air kelapa. Berikut ini adalah bumbu halus yang dibutuhkan untuk membuat ayam bacem goreng spesial ini. Silakan disimak ya. 3 siung bawang putih, lalu 2 siung bawang merah, 1/2 sendok teh ketumbar bubuk, lalu 1 ruas jari jahe, dan setengah butir kelereng asam jawa. Baik, langsung saja. Berikut ini adalah bagaimana cara memasak ayam bacem goreng spesial. Ya, di sini saya akan memberitahu tutorial tentang bagaimana cara memasaknya. Silakan disimak ya langkah-langkahnya. Langkah pertama yaitu bersihkan dan potong-potong ayam sesuai selera. Lalu cuci bersih dan kemudian direbus sekitar 10 menit. Tiriskan dan buang airnya. Ungkep bersama bumbu halus, air kelapa, dan semua bahan-bahan lainnya sampai ayam matang dan bumbu meresap. Kurang lebih sekitar 1 jam saja ya. Tiriskan, goreng sebentar, lalu angkat dan siap disajikan bersama sambal favorit. Ayam bacem goreng spesial siap disantap dengan nasi putih hangat dan segelas es teh manis untuk disantap bersama Anda dan keluarga Anda di rumah. Baik, silahkan dicoba dan selamat mencoba. Hasilnya kurang lebih terlihat seperti pada layar video. Baik, silahkan subscribe bagi yang belum, tekan tombol subscribe untuk mendapatkan informasi resep-resep masakan berikutnya. Baik, itulah dia resep ayam bacem goreng spesial yang bisa Bunda dan sahabat bikin sendiri di rumah. Jika suka, silahkan like, comment, share, lalu subscribe di channel YouTube Ami Okta. Silakan dicoba dan dipraktikkan ya Bunda dan sahabat. Silakan coba terus sampai berhasil. Terima kasih sudah menonton.